Сойқымазақ қылмыскерлер. МП-40 Кобра, АК Дракон. Мұның барлығы маған қызық емес. Бірінші екінші. Бүгінгі целім менің жеңіс кубогы. Және де ол менікі болады. Free Fire музейінде тонап алайын деп жатыр. Прием, қабыл ал. Оқ, шешем. Айыл басты тоқтаға не? Қолыңды көте. Қолыңды болсын. Бұл қолдармен тағы не істей аламын білесің бе? Сюрприз. Бетіне айтайын, көте екенсіз. Құшта сатыны уақыт келді. Тұра тұр, бәлем. Әлі қолыма түсесің. Менің коллекциямда тағы бір керек емес фигня. Хей, жасыл, барлығын жара берсең болады. Жұмыс аяқталды. Бұл жұмыстың ерте бітті ғой, а? Қаны барға не? Қонақтар келе жатыр. Шашуыңды дайында. Ият бол қалмасын. Қауіптығымыз келе. Бігі сендердің соңғы күндері. Лавияп кечку, братан. Мадбек, мен тұтып қайда барады. Қамырмын аң бір қызық болды ғой, а? Жаңа жылға тосын сыйымда қалдырып кетейін. Жаңа жылдарың мен? Ал келесі кездескенше! Ха-ха-ха!